Национ чиныгдоны ацыд конфесситы хсӕн фыццаг ныййарӕг сылгоймаджы бынат фӕсивӕды граждайнаг химбарынады, зӕгъгӕ, наукон-практикон конференци. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Мадзал аразджытӕ республикӕйы пысылмӕтты управлени ахуырад ӕмӕ наукӕйы ӕххуысы пысылмон фондимӕ иумӕ. Конференцийы архайдта 100 адӕймагӕй фылдӕр. Программӕ арӕзт уыд ӕхсӕз раныхасӕй. Ӕмбырды уазджытимӕ сӕ базонгӕ кодтой алы дин ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕмвӕзадты сылгоймӕгтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕ у бирӕ динон республикӕ. Нӕ бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры, алы адӕмыхаттмӕ та ис йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи дин. Ӕмӕ уыцы динты руаджы адӕм кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, иу цӕстӕнгасмӕ, иу хъуыдымӕ куы нӕ цӕуой, уӕд дзы сабырдзинад нӕ уыдзӕн. Хуыцауӕн табу, махмӕ абон уыцы фарста нӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы ма ӕмбарӕм, стӕй уӕд мӕнӕ ахӕм ӕмбырдтӕ та ӕххуыс кӕнынц хъӕрмуддӕр куыд суой ӕхсӕнад, ӕхсӕнады хъӕрмуд та бинонты ӕмбарындзинадау сылгоймагӕй аразгӕ у. Абон нӕ хистӕр сылгоймӕгтӕ куыд загътой, ирон сылгоймаг афтид ирон нӕ, фӕлӕ сылгоймагыл бирӕ уыз цӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр куыд уой, уый тынг хорз у, ахсджиаг хъуыддаг. Уый тыххӕй ма нӕ бон у кӕрӕдзимӕ фембӕлын, аныхас кӕнын. Сӕйрагдӕр фарстатӕ нӕ бон раттын у кӕрӕдзийӕн. Абоны рӕстӕг уӕззау рӕстӕг у. Тынг раст дзурынц, уӕззау рӕстӕг у уый тыххӕй ӕмӕ ацы интернет хабӕрттӕ бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ хӕссынц. Мӕ гыццыл уымӕн равзарын тынг зын у, цы хорз у, цы взӕр у. Мӕ уый тыххӕй йӕ мадимӕ хъуамӕ нгом уа, йӕ фыдимӕ нгом уа, кӕрӕдзийы ууӕндой. Мӕ сывӕллон хъуамӕ ма тӕрса, абон фӕрӕдыдтӕн, мӕ хӕдзары нӕ радзурдзынӕн, уый тыххӕй мӕ хыл мӕм кӕндзысты. Сывӕллон хъуамӕ зона, ӕз ӕрбацӕудзӕн мӕ хӕдзармӕ, мӕ рӕдыддзинад радзурдзынӕн, мӕ мад, мӕ фыд мӕ сраст кӕндзысты, мӕ мӕ раст фӕндагыл сӕвӕрдзысты.